Allah başlasın, sizin de evet, iki tane pırıl pırıl kızınız var. Evet, bir baba olarak benim de mesela her çocuğum öksürmeye başladığında böyle akciğer bizi çok korkutuyor. Yani ben sıklıkla çocuklarıma hiçbir zaman hekimlik yapmıyorum. Hiçbir zaman hastalıkları hakkında fikir sahibi olmuyorum. Yani götürüyorum ve üçüncü bir şahıs olarak köşede bekliyorum. Ama gerçekten de böyle astım, alerjik bronşit, çok fazla tanı var ortada ve çocuk öksürmeye başlayınca çok korkuyoruz. Bu kadar korkmalı mıyız çocukların öksürmeye başlamasından doktor bey? Öncelikle teşekkür ederim bu konuyu gündeme getirdiğiniz için. Öksürük hem dost, bazen de düşman. Baba olarak aslında üstlenmediğiniz için seviniyorum. Çünkü evet, babalar genellikle doğru düzgün hastalıklar hakkında bilgi de sahibi olmuyorlar. Hani hekimsiniz ama yine de haksızlık yapmayın canım babalara. Şimdi anneler, biz. Tamam, anneler de ilgileniyor anneler ama babalar da böyle bir soğukkanlı olmaya çalışıyorlar. Evet, aslında evet, bence onlar da anneler panik oluyorlar. Anneler çok panik olduğu için biz rahat rahat panik olabiliyoruz. En tehlikeli baba tipi kendi panik ama eşini öne sürüp arkada duran gizli panik. Ama gizli maalesef panik. bu toplumsal bir baskı. Neden? Çünkü erkek ağlamaz. Evet. Erkek endişelenmez. Halbuki hiç alakası yok. Evlat bu, yani hiçbir şeye benzer mi? Benden kesinlikle, çok daha kesinlikle iyi biliyorsunuz. Ama sonuçta izleyen hekimler varsa onlara da formülüm şu. Yani çocuk hekimleri. Anneyle babayı toplayın, ikiye bölün, gerçek o. Çünkü babalar genellikle ya bir şey yok, hemen bir bakın da gidelim. Anne işte sayıyor falan. Bazen çocuk bile yok anne ya o kadar da değil diye. Çocuk bile müdahale edebiliyor. Öksürük o yüzden ilk başta bizi panik yapmamalı. Yani günde 10-15 kereye kadar öksürük zaten normal savunma refleksimiz. Günde 10-15 defa. Evet, günde 10-15 kere. Rahatsızlık olsa da mı olmasa mı? Rahatsızlık olmadan mesela insanların evlerine, çocukların evlerine sayaç yerleştirilmiş. Öksürük sayalım ne kadar diye. Ve bir bakılmış ki aslında hiç şikayeti olmadan çocuklar hatta 20-30 kere bir öksüren var. Ortalaması 15. O yüzden yani 10-15 kereye kadar varan öksürük oluyorsa ve bu öksürükler kriz gibi olmuyor. Yani alıp da boğulur gibi değil. Üst üste. Uykudan uyandırmıyor. Üst üste değil falan şeklinde oluyorsa o zaman hiç önemli değil. Yani bunun üzerinde durmak, bunu araştırmak gerekmiyor. Ama eğer öksürük belli bulgularla beraberse, hani bunlar neler olabilir? Koşunca oynayınca öksürüyorsa. Bunu beklemiyoruz. Hiç kimsenin koşunca oynayınca öksürmemesi gerekir. Eğer çocuk koşunca oynayınca öksürüyorsa bu hafif bir astım belirtisi olabilir. Dikkatli olmamız lazım. Yani eforla, hareketle gelişen öksürüğün altında astım çıkabilir. Çıkabilir. Gülünce, ağlayınca öksürükler yine dikkat etmemiz gereken durumlar. Ama sabahleyin kalkınca öksürük. Bu ne olabilir? Bu da geniz akıntısına bağlı olabilir. Yine bir alerjik nezle veya bir üst solunum yolu enfeksiyonu sonrası da bir süre olabilir. Bu bizi çok tedirgin etmemeli ama inatçı devam ediyorsa, hastalık geçti 10 gün sonra hala biz sabah öksürüyorsak o zaman alerjik olmasın diye düşünmemiz gerekir. Anladım. Peki bu öksürüklere, alerjik ya da astmatik öksürüklere ateş eşlik ediyor mu? O da tabii çok önemli bir soru. Burada hafif bir ateş eşlik edebiliyor. Çocuklarda bizim alerjik şikayetlerdeki en önemli bulgu bir infeksiyonla olması. O yüzden mesela şimdi yaz aylarında rahat. Şimdi okullar açıldı. Okulların hasta olmayan çocuklar da hasta oluyor. Aynen çünkü öyle. Mikrop taşıyor birçok şey. Ya bir hafta 10 gün sonra hastalıklar yayılmaya başlayacak. Öksürükler artmaya başlayacak. Başladı bile hocam. Öyle başladı bile. Yani... Vallahi başladı bile, yani etrafımızdan hep duyuyoruz. Ya öksürükler ya ateşler. Aslında hep şey deriz ya biz, işte sizin dediğiniz gibi öksürük iyi, ateşlenmesi iyi, dirayet, ama sürdüğü zaman onu bulaştırıyor ve hiç önü arkası kesilmiyor. Orada da nokta şu, ateş için sınırımız. Şimdi artık herkes kulaktan ölçüyor. Kulaktan 38,5 dereceyi aşmıyorsa çok önemli değil. Yani bu alerjik bir öksürük de arkasından gelebilir ya da viral bir enfeksiyon da olabilir. Ama 38,5'u geçiyor, 4 saatte bir tekrarlıyor ise o zaman mutlaka bir doktorun görmesi lazım. Çünkü enfeksiyona bağlı gibi. Peki iç ateşini ölçmek bu aşamada doğru mu çocukların? Ateşi takip etmek önemli. Hani tabii burada annelere çok güveniyorum ben. Çünkü
Anne biliyor mesela ateş ölçtüm mü, yok ama vardı filan. Özellikle eller ayaklar buz gibi oluyorsa bu ateşin yükseldiğini gösteren bir şey. Hafif ateşle çok endişelenmeye gerek yok. En azından hani geceleri daha çok olduğu için gece Evet. ölçmekte fayda var. İlk hastalık İç ateşten bahsediyorsunuz İç değil mi? ateş Eğer derken- 4 saatte bir Evet, artıyorsa, yükseliyorsa. O zaman iç ateşi de ölçmek gerekiyor. İç ateşten İç ateş dediğiniz Hani bu fişten koyarlar ya, Ha. ölçü alırlar. yok hiç gerek yok. hiç gerek. Öyle bir şeye Ben de gerek iç yok. deyince değişik bir şey mi? Ben de- Kulak- evet. Ya hocam televizyon ekranlarında başka bir tabir de kullanamadım. Çok özür diliyorum. Yani onda bir derece daha yüksek, Yüksek çıkıyor. çıkar. Evet. Hani ben mecbur kalmadıkça iç ateşini tavsiye etmiyorum. Çocuğu rahatsız eden bir şey. Çünkü kendimiz istemediğimiz Evet. bir şeyi çocuğumuza da yapmayalım. Peki, Kesinlikle. şimdi bir 3 hafta dediniz ya, bir öksürük 3 hafta devam ediyorsa bunun altındaki sebepler enfeksiyondan bağımsız sebepler midir doktor? 3 hafta bizim için akut öksürük dediğimiz bir enfeksiyon, basit bir enfeksiyonla olan öksürüğün sınırı. 3 haftayı geçtiyse yine enfeksiyon olabilir ama sinüzite dönmüş olabilir. Birincisi. İkincisi demin bahsettiğimiz alerji nedenler altta yatıyor olabilir veya reflü de önemli bir neden olarak yine karşımıza çıkabilir. O yüzden 3 hafta sınırımız var. Hani zaten anne babalar 3 hafta dayanamazlar ama Yok, yani hani 3 sanmıyorum. haftaya kadar beklenebilir. Normal dediğim gibi 10-15'i geçmeyen öksürükler. Ama 3 hafta geçti, 30 kere öksürüyoruz günde, bir türlü düzelemiyor ya da bir takım eşlik eden bulgular var, o zaman altta yatan neden araştırılması lazım. Peki diğer sorulara da geçeceğiz ama ben şu astım meselesine biraz daha ağırlık vermek istiyorum. Çünkü öksürük ya da grip çok fazla günümüzde ne kadar endişelensek de korkulu rüyamız değil. Fakat astım aslında gerçekten endişelenmemiz gereken bir durum. Öyle değil mi hocam çocuklarda? Bunun hangi aşamada astıma dönme ihtimali var ya da hangi aşamada dikkat etmemiz lazım? Onu da bir öğrenebilir miyiz? Ya da alerjik astımla diğer astımın arasındaki farkı da. Aslında çok önemli bir noktaya parmak bastınız. Burada birazcık hem doktorlardan kaynaklanan bir durum da var. Cinsel tavuk meselesine dönüyor Aynen. artık. Şimdi astım demeye korkuyoruz. Evet. Astım deyince ömür boyu sürecek bir hastalık, ağır hastalık kavramı oturmuş. Halbuki son yıllardaki hem araştırmalar hem bulgular şunu gösteriyor. Çocuklardaki astım tırnak içinde Hı hı. %80-90 geçebiliyor. Yani bu 2 sene 3 sene sonra bir bakıyorsunuz o çocukta hiçbir şey yok. Ya ben mesela bakıyorum polikliniğimde kapıyı açtığım zaman 15 yaşın üstünde kimse kalmamış ya da 12 yaşın üstünde çok az hasta var. Çok şükür. Çoğunlukla düzeliyor. O yüzden bir kere aileye onu vurgulamak lazım. Bunun düzelebileceğini, büyük ihtimalle düzeleceğini vurgulamak lazım. İkincisi astım demek için bazen bir yolculuk, yani bu fotoğraf çekmeye benziyor. Yani bir fotoğraf çekiyorsunuz ya da mesela bu program ilk yapıldığı zaman çok güzel, süper diyemezsiniz. Ama sizin gibi yıllardır artık başarılı olunca diyorsunuz ki çok güzel, sağlık açısından insanları bilgilendiren program. Bu da onun gibi. olun. Eğer bir çocuk her hastalandığında öksürüyor, uzuyor, arada hırıltı oluyor ya da olmasa bile koşunca oynayınca oluyorsa artık diyoruz ki ya bu galiba astım. Hani galiba. Aile bizden hep genellikle tek bir şey istiyor. Astım mı değil mi? Değil mi? Diyorum ki ben galiba. Yani kesin konuşmak çünkü belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz bir daha o çocuk hiç olmayabilir. Beklemek gerekiyor. En az 3 atak ya da 3 kez böyle uzamış öksürüklerden sonra evet sizin çocuğunuzun astıma yatkınlığı var diyoruz. Ama burada gene hekimler bundan korktuğu için işte alerjik bronşit, zatürre başlangıcı, göğüse iniyordu tam zamanında yakaladık filan. Yani bu tip terimleri çok seviyoruz ve astım demektense ona dönüyoruz. Bunun ne zararı var? O zaman hasta da diyor ki ya iyi ya zaten alerjik bronşit olduk biz 8 kere. Yani tedavi olması gerekiyordu. Uzun dönem tedaviyi kaçırdık. Ama şimdi şöyle de bir şey var. Yani astım tanısı çok travmatik bir tanı. Çok korkutucu bir tanı. Yani hastalık bu kadar travmatik değil ama tanı gerçekten herkesi gelen, aileyi çok fazla aman ona dikkat edelim, buna yapalım, dışarı çıkarmayalım, sonbaharda dikkat, polene dikkat, çok gelen bir şey. O yüzden bundan dolayı herkes biraz herhalde biraz önce söylediğiniz sebeplerden dolayı bir adım geriden geliyor. Peki ben şimdi 3 yaş yanlış bilmiyorsam ülkemizde artık kreşler 3 yaş itibariyle çocukları alıyorlar. Şimdi okul hayatı dediğimizde eskiden 5-6 derdik, şu an 3'teyiz.
Ve bayağı ciddi okul hayatı hem de evet, yani. şimdi şöyle bir şey var. Ya bu kreş hayatına kadar çocuk evde böyle kapalı, daha korunaklı bir ortamdayken birden böyle bir kalabalığın içine, yabancı bir ortama veriyoruz. Evet. Peki bu kreşe başlayacak çocuklarla ilgili ailelere bir öneriniz olur mu? Bu aşamada, özellikle yeni girdikleri bu ortamda bu çocukların olmayan şeyleri ortaya çıkabilir mi? Kesinlikle, ama orada aslında olay şu. Biz evde evde yetiştirdiğimiz çocukta ne yapıyoruz? Bir fanusumuz var. Evet. Ali Beylerin çocuğu hasta, onlarla görüşmeyelim. Veli Beyler ne zaman gelse bizim çocuğumuz hasta oluyor, onlar gelmesin. Fanusun içinde çocuğu koruyoruz. Aslında gerçek hayat bu değil. Ama bir yandan da diyoruz ki çocuğumuzun bağışıklık sistemi gelişsin. Gelişmesi için enfeksiyon olması gerekiyor. O yüzden de kreş, ilkokul, ortaokul neyse, yani kalabalık ortamlar aslında bizim için çok önemli. Hocam çok özür diliyorum, sözünüzü kesiyorum. Hala bazen biz köylerimizde böyle kulaktan dolma da olsa böyle uzaktan geliyor. Sizin söylediğiniz bir şey var, onu değinmeden geçemeyeceğim. Şimdi mikrop alması lazım, gelişmesi lazım. Ay işte bizim komşunun çocuğu kızamık olmuş, benimkini de koyayım da şimdiden olsun gibi yaklaşımlar da doğru değil, ama öyle değil mi? Tabii o kadar da yani kör gözün Orada parmağına kör gözün da değil. parmağı. Evet. Peki Orada o zaman yani aslında biz kreşe gönderirken, bugün işte geçenlerde bir hasta geldi ve kreş dedim bu sene kabus. Öyle demeyin hocam ya filan, ama öyle, ama bu sene kabus, ama ondan sonra gelecek sene daha iyi olacak. Dediğiniz gibi eskiden ilkokula gitmeden önce kreşe gitmezlerdi, ama o ilkokul senesi gene kötü geçerdi. çok kötü geçer. O yüzden şimdi 3 yaş kötü geçiyor. Tamam, okey. 3 yaş, ben yani normal olarak 3 yaştan itibaren herkesin göndermeyi düşünüyorsa göndermesini öneriyorum. Ama orada hazırlıklı durması. Yani panik olmayacak. Hani belki de meditasyon mu yapıyor? Anne ne yapıyor? Hocam hakikaten böyle olmak Yani lazım. kesinlikle hastalanacak. Bu hastalıklarda panik olmamak. Hemen doktora koşmamak, demin dediğim gibi, yani hafif bir ateş olduğunda, öksürük artmadığında Paniğe belki biraz kapılmamak aynen lazım. önerilir. Ama uzuyorsa da altta yatan aslında bir hassasiyetimiz var. Bu çocuk gerçek ortamına girdiği zaman, yani bizim evin küçük prensi, küçük prensesi olmaktan normal vatandaş olduğu zaman gördüğümüz tablo aslında gerçek tablo o. Hocam ben 38 yaşındayım, hala ev bebek gül bebeğim, hiç olmayacak galiba bizim durumumuzda. Bir de